Un gran hombre muy sabio, San Vicente de Paul, tiene una frase que un poco resume su vida y la acción de todas las comunidades que él fundó, que es: el ruido no hace bien y el bien no hace ruido. Y eso nosotros sabemos que es verdad. Cuánto bien que no hace ruido somos nosotros y hemos recibido nosotros. Nuestros padres que con mucho esfuerzo permanentemente fueron ayudando a nuestro crecimiento. El trabajador que en forma silenciosa, sin que a lo mejor tenga mucho reconocimiento, pero hace su trabajo bien y con alegría. O nosotros mismos, cuando experimentamos que alguien nos alaba, que alguien nos enaltece, en vez de que nos esté permanentemente criticando. Agradezcamos tantas veces en que hemos experimentado un bien silencioso y que a nosotros nos ha hecho mucho bien. Y al mismo tiempo, el ruido por Dios que hace mal. Ese ruido de la calumnia, de la insidia, del comentario, de lo que llamamos nosotros el pelambre, de lo que es la famosa fake news. Y nosotros mismos también hemos sido muchas veces gestores de ese ruido que hiere y que en el fondo produce mucho mal. Que el Señor y la Santísima Virgen nos regalen siempre el don y la gracia de ese realmente bien que silenciosamente ayuda a enaltecer a nosotros, a las personas y también a nuestra sociedad. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.